Puilano lamsoga ni YouTube channel o tininti kaisa video no magi tifeka sono video no paitha jora nai sade bahai ingjak hingke faidi main video ni fasing thanglai sinai. Sing nog rogo eba buino rogo tok rogo chopjak nugo phiaba a tok yogui thangka hingke tei kono dino china ro kifili faya tei kaisa bwkhak tui nugo sing jodi no o tok no tomung no hamjagui maya khai tongkhe freedom rwui tongkha hingke phiaba a tok tei se china ro no kifili faimani nukjago abo haino same chini langma o bo nung jodi no borok khoroksa sino hamjagui eba jobordasti khai bono hamjagrwna naiui gana o tonika hingke bo nungmai chalna mangno nai tongnai tei chalui thangmani yagulo bo tei kuno dino kifili faya abo haino tei kaisa bwkhak tui nung jodi no bono hamjakmung rwui maya khai freedom rwui tonika hingke bo teisa nino no kifili faipinai. So tini video asuk jora no nora video no bahai jagah kaisa comment khaisari tei channel o katal hingke subscribe khai kana tongdi katal video upload khaikhe dati nukna bagui hambai.